Hindistan, Pakistan ordusunun 7-8 Mayıs gecesi gerçekleştirdiği saldırılarda Türk yapımı ASIS-Guard Songar dronlarını kullandığını iddia etti. Pakistan ve Hindistan arasındaki gerginlik sürerken Hindistan, yaptığı son açıklamada Pakistan ordusunun 7-8 Mayıs gecesi gerçekleştirdiği saldırılarda Türk yapımı ASIS-Guard Songar dronları kullandığını öne sürdü. Avaz The Voice tarafından yapılan habere göre 9 Mayıs Cuma günü basına konuşan Hintli albay Sofia Qureshi, Pakistan'ın 36 farklı noktada 300 ila 400 arasında drone kullandığını tespit ettiklerini söyledi. Qureshi, drone saldırılarının büyük bir kısmının Hindistan güvenlik güçleri tarafından hem fiziksel yöntemlerle hem de teknolojik müdahalelerle düşürdüklerini açıkladı. Açıklamaların devamında, düşürülen dronların ilk incelemeler sonucunda Türk ASIS-Guard üretimi Songar dronları olduğunu düşündüklerini ifade etti. Öte yandan gerçekleştirilen kısa bilgilendirme toplantısında Qureshi, 7-8 Mayıs gecesi Pakistan güçlerinin Hindistan'ın altyapı tesislerini hedef alarak batı sınırında hava sahasını birkaç kez ihlal ettiğini de ifade etti. Pakistan ordusunun saldırılarını kontrol hattı boyunca ağır kalibreli silahlar kullanarak icra ettiği aktaran Qureshi, 36 farklı noktadan sızma girişiminde bulunulduğunu da belirtti. Diğer yandan yapılan kısa bilgilendirme toplantısında konuşan Hindistan Hava Kuvvetleri Yarbayı Vyomika Singh, Pakistan'ı hem saldırganlıkla hem de uluslararası havacılık güvenliğini tehlikeye atmakla suçladı. Öte yandan yine Avaz The Voice'ın çeşitli savunma kaynaklarına dayandırdığı bilgiye göre Pakistan saldırılarında Jammu'yu, Hamas'ın İsrail'i hedef aldığı düşük maliyetli roketlere benzer mühimmatlar kullanarak hedef alıyor. Bununla birlikte 8 Mayıs Perşembe günü erken saatlerde Hindistan ordusunun, kontrol hattı ve uluslararası sınırlar boyunca geniş çaplı bir karşı drone operasyonu sırasında 50'den fazla Pakistan insansız hava aracını imha ettiği iddia ediliyor. İlk kez Uluslararası Savunma Fuarı İDEF 2019'da sergilenen Songar silahlı drone sistemi, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Silahlı Mini Mikro İHA projesi kapsamında ASIS-Guard tarafından özgün ve milli olarak geliştirildi. Gündüz ve gece etkin olarak kullanılabilen, otomatik makineli tüfek, bomba atar, akıllı havan mühimmatı entegre edilebilme özelliklerine sahip olan sistem standart 3 kilometre ve opsiyonel 5 kilometre menzilde görev icra edebilmektedir. Silahlı drone Songar'ı geliştiren ASIS-Guard ile askeri sınıf yüksek infilaklı patlayıcılar, bu patlayıcılarla yüksek etkinlik sağlayabilen harp başlıkları, mini roketler üreten Troy Teknoloji Savunma'nın işbirliği sahada test edildi. İlk olarak otomatik makineli tüfekle ortaya çıkan ve daha sonra güvenlik güçlerinin envanterine katılan Songar'a geçen sürede farklı silah sistemleri ve mühimmatlar entegre edildi. Bunlara son olarak yerli imkanlarla geliştirilen mini roketler eklendi. ASIS-Guard ve Troy Teknoloji Savunma'nın bir süredir yürüttüğü entegrasyon çalışmaları sonunda ilk kez atış testi gerçekleştirildi. Songar'a yerleştirilen atıcı tüplere monte edilen mini roketlerle 8 başarılı atış yapıldı. 40 mm çapındaki roketler, mini ve mikro insansız hava araçları ile insansız kara araçlarında kullanılabilecek, dışa bağımlılığı olmayan bir çözüm olarak geliştirildi. Döner veya sabit kanatlı, alçak irtifa, mini veya mikro İHA'ların taşıyabileceği yük limitleri içinde kalan mini roket, çok amaçlı kullanım için uygun altyapıya sahip bulunuyor. Yerli olarak üretilen, ihtiyaca göre geliştirilebilen sistemin, iç güvenlik ve sınır ötesi harekatlar ile meskun mahal operasyonlarında kullanımının faydalı olacağı değerlendiriliyor. Uzunluğu 170 mm olan mini roket, 550 mm'lik atıcı tüpten fırlatılıyor. Roketin ağırlığı tek kullanımlık atıcı tüple 500 grama karşılık geliyor. Bir mini İHA'ya 6 adete kadar roket entegre edilebiliyor. Mini roket 2 kilometre azami menzile ulaşıyor, 100-500 metre etkili menzil aralığıyla görev yapıyor. Öğrenebilen akıllı tapaya sahip antipersonel harp başlığı 12 metre yarıçapta etkinlik gösteriyor. Zırh delici harp başlığı, penetrasyon kabiliyeti Stanak 4569 level 2 seviyesine karşılık geliyor. Sistemin ana amacını, tehlikeli bölgeye personel göndermeden, kontrollü olarak belirli bir mesafeden tehdit unsurlarını belirlemek veya daha önceden tespit edilmiş hedefleri etkisiz hale getirmek oluşturuyor.
Bu sistem yerli ve milli, düşük maliyetli, ihtiyaca göre geliştirilebilir. Kullanımı kolay, hafif ve personel tarafından çok adetli taşınabilir oluşu dolayısıyla avantajlar sağlıyor. Mini roketli insansız hava ve kara araçlarıyla zırhsız ve hafif zırhlı araçlar, binalar, küçük yapılar gibi sabit hedeflerin vurulması ve imha edilmesi hedefleniyor. Yaklaşık 2 senedir Havelsan'la bir güvenilir bir alt tüketici olarak çalışmalarımız vardı. Yani biz kapkanlarına, barkanlarına ve bahalarına donanım çözümleri ve kamera çözümleri veriyorduk. Ve bunun 2 senelik bir ortak çalışma sonucunda yani aslında bu birleşmeye giden yol oldu. Faydası aslında birden fazla faydası var. Çünkü baktığınızda yurt dışı başarı için sürdürülebilirlik, devamlılık ve bir devlet tarafından desteklenen bir firmanın olması yurt dışı pazarında Asgard'ın oluşturduğu imajı daha yukarı çekecek. Yani aslında Havelsan'dan önce de yurt dışı pazarında bizim rollerimiz ve satışlarımız vardı. 2022'de %60 ciromuz yurt dışından geliyordu. Ama Havelsan artık bunu karşı taraftaki güvenilirlik sorgusu, devamlılık sorgusunda bizi bir adım daha öne geçirecek. Bizim etkin olduğumuz pazarlar var. Hani Afrika'da etkin olduğumuz ülkeler var. Pasifik Asya'da etkin olduğumuz ülkeler var. Tabii ki Havelsan'ın da geçmiş yıllardan kaynaklanan ve büyüklüğünden kaynaklanan etkin olduğu pazarlar var. Yani aslında farklı pazar alanları da açacağını düşünüyoruz. Hem onların ürünlerine farklı pazar alanları açılacak hem de bizim ürünlerimiz onlarla beraber farklı pazarlara girecek diye düşünüyoruz. İhracat yapmış olmak demek saha deneyimi demek ve farklı coğrafyalarda ürünleri geliştirme şansı demek. Yani Ankara'da yaptığınız bir ürünle Nijerya'da uçması aynı değil veya Pasifik Asya'daki ülkede uçması aynı değil veya Özbekistan'da, Azerbaycan'da uçması aynı değil. Çok tecrübeli bir ekip oluşturduk bu konuda. Belki 3 ay kaldık orada, belki 1,5 ay eve dönmedi arkadaşlarım. Bu sayede biz aslında field proof'un bir Songar'a doğru yürüme, yani aslında gelişim evresini tamamlamaya başladık. Ve müşteriden gelen isterleri de eklemeye başladık. Görebildiğimiz her mühimmatı, taşıyabileceği her mühimmatı entegre etme derdimiz var. Bu konularda da büyük şirketlerle görüşmelerimiz sürüyor. Yani atış yapabilen, silah şeyinde olan her şirketin kapısını çalıyoruz. Songar'la bunu entegre edelim, yurt dışına satalım. Yol haritamızda 3 tane büyük şirketle eklemek istediğimiz ürünlerimiz var. Birisiyle zaten pek yakın zamanda işbirliği anlaşmasını yapacağız. Siz de bunu duyacaksınız. Diğeriyle çalışmalarımız devam ediyor. Saha çalışmalarına gidiyoruz. Ama amacımız farklı payloadlar eklemek. Ama bunun yanında Songar'la beraber girdiğimiz her ülkede diğer ürünlerimizle. Çünkü bir ürüne ihracat başarısı bence yeterli değil. Kameralarımızla, araç modernizasyonlarımızla, sınır güvenlik çözümlerimizle, yol güvenlik çözümlerimizle sistem çözümleri sunmak istiyoruz. Ve bunu paydaşlarla, yani alan girmeyeceğimiz dediğimiz hikaye bu. Biz zırhlı araç üretmeyeceğiz. Ama zırhlı araçla paydaşlar oluşturarak oralara sistem çözümleri sunmak gibi bir düşüncemiz ve yol haritamız var. İnsansız hava araçları bir anda ani operasyon, atak yapmak, o yere ilk girmek için yapılması gereken sistemlerdir. İnsansız olmasının avantajı şu, bunları çoklu uçurabiliyorsunuz. Bunları kaybettiğinizde bir insan kaybı olmuyor, yetiştirme kaybı olmuyor ve yönetebiliyorsunuz. Bir yere ilk başta hava taarruzuyla giriyorsunuz. Yani aslında operasyonel konseptler çok değişmedi. Eskiden de bir bombardıman uçaklarıyla önce hava taarruzu yapardınız, sonra kara unsurları o yere doğru giderdi. Burada yaptığımız şey de artık bunlar insansızlaştı. Tabii ki sınıfları var. Sabit kanatlı dediklerimiz oldu. Döner kanatlı dediklerimiz oldu. Elektrikli bataryayla çalışan yapılarımız oldu. Fuel dediğimiz petrolle çalışan yapılarımız oldu. Bunların da konseptlerine göre yine değişti. Kimi 40.000 feet'ten uçuyor, kimi 10.000 feet'ten uçuyor. Biz bu dönüşümün drone kısmındayız. Bir tane drone'umuz var. Hani ben hep şöyle anlatıyorum. Bir tane aracınız var. Ona gidiyorsunuz, kamera takıyorsunuz, başka bir şey takıyorsunuz. Asisguard da Songar denen drone'u çıkardı 2019'da. Havadan bir yere
baskı altında tutabilmek için silah gereksinim duyduğunu gördük. 5.56. Bu da sağdan gelen bir talepti. Biz bunu ilerlettikçe sağdan ya bunu niye bomba atar eklemiyoruz? Buna niye bir füze eklemiyoruz? Buna niye bir havan mühimmatı eklemiyoruz diye talepler gelmeye başladı. Önce bomba atar yaptık. Yerli milli ülküsünden giderek beraber çalıştığımız yan firmalarda bulduk. Daha sonra döndük bir füze atalım dedik. Bu sefer TÜBİTAK Bilgem, TÜBİTAK SAGE, Havelsan gibi büyük firmaların ilgilerini çektik. TÜBİTAK SAGE ile 81 milimetrelik bir havan topunu entegre ettik. Çok etkili. 35 metre çapını imha edebiliyorsunuz. TÜBİTAK Bilgem'le yüksek güç lazeri buna entegre edebilir miyiz diye yol haritasını çizdik. Havelsan'la da ordunun dijitalleşmesi konusunda yol almaya çalışıyoruz. %80'in üstünde yerlilik oranımız. Bunlarla gurur duyuyoruz. 85 kişilik bir mühendislik ordumuz var ve onların tasarımıyla biz buradayız. Ürünlerimizin dışında asistlerimiz, çalışanlarımız. O yüzden hani %80 üzerinde bir yerlilik oranımız var.